This story wey be say I wan tell una so, na the story of one of our Nigeria sister wey dey base for America. E don marry this man, dey for marriage with this man for complete 12 years. 12 good years before e be say e come discover say this man get another wife, get another family for Nigeria. This life, na woman, na be woman enemy. How all the matter take start be say, this woman wey una dey see for this picture so, she come travel go vacances, go Dubai with her husband, the loving husband wey be say she go fit vow for, she go fit swear for say my husband no be like that. When they take go this vacation so, based on say they no carry their children follow body go, they come begin dey make video calls to their children wey be say dey for America, to take know the whereabouts, how they dey, to take know. Normally, no mother or no father wey be say e go travel, wey be say e no go wan hear of the children wey be say they live for house, wey they no carry follow body go. Na for there as they dey make the phone call, the video call for WhatsApp, e come get message wey be say e come enter the phone. You know, wey be say person go dey make call sometimes or WhatsApp call, you come see notification for message. Na for there the notification wey be say she see for her husband phone, the person come write say, "Anytime I see her picture, it make me mad." When be say she read the message, she come dey wonder say, who go be the person wey be say go write my husband this message so? And who be the person wey be say e talk say anytime wey be say e take see, e dey make her dey mad? Abi na me? Who be this person? Na for there she come begin dey ask the husband question, say, "Come, Oga Tunde, who be this person wey be say write you message?" Na for there the husband come begin dey dismiss her, say, "This person, abeg, you no mind am, na one girl wey be say I friend for a very long time, joor. The girl, na every time be say the girl take dey write me. I say I no get anything wey be say I wan do with her again, but na every time take dey message me, message me, message me. Me myself, I don even tire for the girl sef. Bless I go even do make I even block am sef comot for my phone because the girl don too much." The thing no sit well with her because this her husband so, the way be say e even take react when she take see that message for him phone, the husband, you never see the husband react that way before. But she just come try make e be say she hold her body, make e no be like say she go spoil the vacation wey be say he and her husband go for Dubai, wey be say e take see the message for her husband phone. Na for there she come for allow everything, make everything rest. If they don go back to America before be say e go begin bring the matter back to her husband again. Dey listen o. When they come reach America, she come still dey ask the husband question. Na wetin be say the husband talk before, na the husband still dey talk. But which other person wey be say she go call make e take tell say see wetin be say dey go on for her marriage come be the husband mama. Na for there e come for call the husband mama, talk say, "Mommy, see, see, see wetin be say I see for my husband phone o, your pikin phone. Anything dey, you know whether be say my husband dey friend any other person?" The husband mama come tell am say, "My darling daughter, no worry yourself over nothing. Shey you see that girl wey be say send your husband message so? That girl sef na one person wey be say he and your husband, the guy, dey do business together as business partner for Nigeria. Say the girl no be anything, na just business colleague." Na for there she come begin dey wonder say wetin my husband mama tell me and wetin my husband tell me before no be the same thing. When she wan come begin dey ask more question to her husband mama, na for there the husband come for take collect the phone for her hand, come tell the mama say make e be say the mama rest, because according to the husband, e no want make e be say the mama open mouth take talk more things comot wey be say e go come dey make her dey feel more suspicious for the matter. When be say the husband mama tell am wetin be say she hear, she come begin dey get the doubt for her mind. Out of curiosity, she come begin go dig for the husband phone. When she open the phone, she come begin dey scroll all the contact wey be say dey for inside. Na for there e come for see one person wey be say the husband save the name funny with another different name. Na for there she come for collect the number. She come try to take contact the person wey be say e get the number. Na for there now e come take lead her now to the second wife. In fact, during that period sef, she herself no even know sef say the husband don get second wife for Nigeria tey tey o. Na for there wey be say e come begin dey contact the woman. The woman come dey deny herself say nothing concern she and the husband, say na just a friend na be say they be, say she no even know sef say the man don even marry sef. Say okay, if that be the case sef, no problem, you no go ever contact your husband again. Na for there the matter come for rest. For her mind, she come dey feel say since be say she don already tell this woman, come dey believe am for her mind sef say she go fit work for the marriage, make e be say the marriage go safe. For she no even know sef say wetin be say e wan come fall for her head na wetin be say e go big pass her. Dey listen o. So that same year for inside June, Na im be say the husband come tell her say e wan travel go Nigeria because of the project of gas, oil, petrol station wey be say dey do for Nigeria. Say they award am about 57 million naira to take go do the contract for Nigeria. And this im wife don already know about the contract wey be say dey build before. In fact, during the time of the marriage, if the husband stay 3 months with her for America, e go still travel go Nigeria for some weeks or for some months before e be say e go still come back again to America. So based on say she herself don already know say the husband dey travel to and fro, though say time never reach wey be say the husband suppose to take travel before, but she know about the project, na make am be say come let the husband so travel. But before the husband travel, e beg the husband say abeg make e be say e no travel, because only she no go fit dey take care of the children. At that time so, she really need the husband help with the children well well. And the husband come tell am say make e no worry, say im go travel go Nigeria, but im go quick come back. Dey listen o. When the husband come reach Nigeria, na that time be say corona come take start. As the pikin come dey sick, with the frustration of her work, only she dey take care of the children, the anger wey be say the woman come dey pass through, and already she don first beg the husband make e be say the husband no travel go Nigeria o. Na all of them come make am wey be say she come dey vex. She no come dey pick the husband phone call because the frustration of how e be say everything take dey on top of her head. She go go work in the morning, she go take care of the children. If she still come back, she go still dey extremely tired, and the thing come dey provoke her more. Na make am be say she no come dey pick the husband phone call. Not until one day wey be say in the evening, she sef sit down for house dey take care of the pikin wey be say no well. Na one of her girlfriend wey be say dey for Nigeria come send her message talk say, "Madam, you and your husband get anything wey be say dey go on for una marriage?" She say, "No." "Madam, you and your husband, e get issue wey be say e dey go on for the marriage?" Again, the woman talk say no. Come still tell that her friend say, other than now wey be say she dey vex, say the husband suppose to dey here with her to take care of the children and the household. Na im make am be say she dey vex not to take pick the man phone call, because she first beg the man make e be say the man no comot for America go Nigeria before, but upon all, the man no hear. Na only that one o, na be the issue wey be say dey get now. Say if not, everything dey okay. Say e love im husband and the husband still love am too. Na im come say, "Madam, you sure? Because I no wan be the person wey be say go come break your marriage o." Na the woman come talk say, "Ah, wetin dey worry you? If you wan tell me something, make you tell me something. No be the one wey be say you dey ask me yeah question." Na im come send this im wife wey be say dey for America video of how e take see im husband for one club with another woman for Nigeria. When be say the friend send am the video, her eyes no believe am. She need to go put water for her head to take wash her face, make e take look am say, "You sure say my husband na im be say I dey see for this video so?" As she see the video finish, na she come begin carry phone to take call the husband. As the husband pick call, "Oga, where e be say you dey?" Say e dey house. "Oga, where e be say you go yesterday?" Say e go, e come wan come dey talk here and there. Na im be say e come take send husband the video wey be say person first send for am before. Na the husband come begin dey beg o, say, "Abeg o, na one party wey be say I go before o, nothing dey o. Me and the person no get any issue o. This lady wey be say dey see for the this thing so, na the lady na be say dey do birthday party." Na for there come for ask the husband sef say, "Come, oga, you dey do birthday party or you go birthday party with one lady? That one no concern me o. Wetin come concern you and this lady wey una gather dey wear match to match? As you dey wear pink cloth, na so the lady take wear pink cloth too." Na come say, "No vex, na that one wey say you carry for mind, nothing dey. I'm a very honest man. Before e be say I marry you, I don ever cheat on you before?" "No be the cheat on me I dey tell you, no be the question wey be say I dey ask you. Wetin be say dey happen?" Na for there the man come dey beg talk say, "Abeg, na dressing code wey be say dey talk say make e be say everybody wear pink to take come the party. Na make am be say im wear pink." Listen o, na for there the woman come begin dey get more and more doubt. Say, "Come, among everybody wey be say dey for that party, how come e come be say na only you one and this lady na be say e wear match to match, na be say e wear pink? Abi the rest people no be the way be say dey take invite them for the party? No be so dey still take invite you for the party too? What are you even telling me sef?" Na the husband come dey beg sef say, "Nothing, nothing dey, nothing dey, man." The thing no sit well with her. Oh, she come begin dey do research. Her body come dey boil, her mind come dey beat, her hand come dey shake, tears come dey run down for her cheek, hot tears. Na for there she come talk say, "This time around so, there is something fishy. Nobody go tell me say my husband no get wetin be say dey hide this time around." She don begin dey sense am, but she never begin dey process the reality wey be say dey take place. Na for there she come begin enter social media. When she come do her research for Facebook, na for there she come for discover say one of her own friend wey be say she get for Facebook come discover somebody wey be say know the girl wey be say e see im and im husband with for club. Na that person na e come be say e come let the cat out of the basket. Wind come blow, fowl nyash come open. That person come open mouth take tell this e wife wey be say e dey for America say, in fact, na 1 year na e be say e dey now wey be say e husband take marry the second wife. Say that birthday party wey the husband dey lie dey tell am say na birthday party na e be say e go, na 1 year anniversary na e be say he and the second wife celebrate for club. No be anything like birthday. Birthday no even relate to it at all. As if sef say that one no even dey enough sef, eh? That same mutual friend, after some days, come still call her talk say the husband wey be say she dey think say e dey for Nigeria, the husband, as be say two of them dey talk like this so, say e don travel go Dubai with the same woman wey be say e don marry a year ago. She wey be the legal wife wey don follow this man suffer for complete 12 years, she dey for America to take care of the children wey be say he and this e husband get together, whereas the husband dey live another life with another woman completely. But my people, this story so, e never start o. More still dey to take talk about this story. For there, she come begin dey vex, she come begin dey cry, she come begin, she no even know wetin be say she wan even do sef. She come even frustrate sef. She wan carry phone make e be say e take call e husband, her hand dey shake. She come finally call the husband finish. Where you dey? The husband talk say him dey fine, him dey this, him dey that.